Estúdiu Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u André Magno, iha Estádiu Munisipál Kekó Ludidi, no tenke ita katak ne'e maka jogu entre Salam FC no Sodo Coração FC, iha jogu Primeira Divizaun ne'ebé maka hala'o diretamente iha ita-nia Estádiu Munisipál Kekó Ludidi. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene prémiu tan kona-ba informasaun ne'e, ami sei informa ita-boot sira katak daudaun ne'e rezultadu ba iha jogu ne'e, husi Salam FC ho skor 1, no husi Coração FC ho skor 0. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene prémiu tan, mai ita akompaña hamutuk iha live streaming. Ne'e dala ida tan atu informa maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post katak rezultadu ba iha half time nian, daudaun ne'e husi Salam FC ho skor 1, no husi Coração FC 0. No tama ba iha segunda parte nian, seidauk iha jogadór husi ekipa ida maka marka golu. Tanba ne'e mai ita akompaña nafatin iha jogu ne'ebé maka hala'o manas loos iha Estádiu Munisipál Kekó Ludidi. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, ida-ne'e maka rezultadu ne'ebé maka husi ekipa Salam FC hala'o iha lorokraik ne'ebé maka sira marka tan golu ida ho mesak nia pontus ba 2, husi ekipa Coração FC skor 0. Ida-ne'e mak reasaun husi ekipa ou adeptus husi Salam FC nian. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene prémiu tan, ita akompaña nafatin iha Estádiu Munisipál Kekó Ludidi. Klaru, sira hatene katak daudaun ne'e bola falta, no bola husi parte Assalam, husi ekipa adversáriu, Hugo Coração FC, maka halo bola falta, no daudaun ne'e husi jogadór numero kamizola 27, husi Assalam FC. Entaun, ita akompaña nafatin iha xute ida-ne'e. Pai. Pai. Hanesan ita akompaña nafatin, xute ne'e la hetan golu, baliza husi Coração FC baku sai bola, daudaun ne'e bola kampu, ita akompaña nafatin hetan xute husi jogadór husi Assalam ne'e ba guarda-rede husi Coração FC. Tanba ne'e ita akompaña nafatin. No. No. No, no. Essa posição. Iha dala ida tan atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e rezultadu husi Assalam nian ho skor 2 no husi Coração FC 0, no daudaun ne'e parte jogu iha tama ona segunda parte. Ita akompaña katak jogu ne'ebé maka hala'o iha Estádiu Munisipál Caicoli, Dili. Additional time, 5 minutos. Ema mak joga, sira mak problema. Agora, sira mós bele dada atensaun husi seguransa. Di'ak, maluk sira nonton Liga Klaxon 2024, sira-ne'e mak jogu ida ba iha klube rua maka hanesan husi Assalane FC skor 2, husi Corsao FC ho Coração 1 a 0. 1. Tanba ne'e ita-boot sira atu ba iha jogu ida, iha FC akompaña nafatin iha Estádiu Munisipál Kaikoli 2.